Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide, tu de wroko 28 dei ini a mun april fu a yari 2026, komoto na Daniel, edemarki 9, en pistimarki 4 kon miti 5. Masra, yu na wan bigi Gado, di fiti wan dipi lespeki. Yu e hori yu na a ferbontu di yu meki. Yu e sori sari-ati na den di lobi yu, èn di e hori densrefi na den komanderi fu yu. Ma na wi sondu, na wi du ogri, na wi no ben wani du san yu taki. Pisi pe un mu leri komoto na ini na a Bun Boskopu fu Yohanes, edemarki 6, a pistimarki 37. Yesus e taki: Ala den sma di a P'pa gi mi, o kon na mi. Èn den sma di kon na mi, noiti mi o yagi gwe. Te so fara den dei wortu, wan bun dei moro fara, nanga bogobogo Gado blesi.